Dan warid masalah akan karahah masalah teungeut sebelum seumayang Isya, maka takut olehmu daripada teungeut sigohlom Isya. Wa huwa bermula dianya teungeut sigohlom Isya itu daripada adat Yahudi. Jadi, lheueh mugreb lheueh Jumat, watèe Isya beudôh, nyan tayue beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Sebahagian daripada kasam yang hana disunatkan padanya akan jamaah itu adalah semayang awabin. Sebahagian daripada kasam yang pertama yang tidak disunatkan padanya akan jamaah itu semayang awabin. Wahia bermula dianya semayang awabin itu 20, apa, 20 rakaat. Yang ada ianya 20 rakaatnya di antara maghrib dan isya. Dan diriwayatkan orang akannya seumayang awabin akan peuet, na riwayat akan nam dan atau peuet dan peuet dan dua rakaat. Dan bermula keduanya dua rakaat itu sikureueng dua. Dan tertunai ianya seumayang awabin dengan pun tertunai dengan segala fawaid-fawaid seumayang-seumayang nyang luput atau dan lainnya seumayang nyang luput. Lôn jelaskan sebagai khilaf bagi Syekh Ibrahim. Bermula yang aula itu puputnya seumayang awabin. Nah, pajan masa tapuput, 'oh lheueh selesai min adzkaril maghribi, daripada segala zikir-zikir maghrib. Jadi masalah di geutanyoe tentang mantong masalah kasam nyang pertama, karena sunat ini dilikot teubagi dua. Yang pertama na seumayang sunat yang disunatkan, dianjurkan berjamaah, na seumayang sunat yang hana dianjurkan berjamaah. Jadi, kasam yang pertama yaitu sunat-sunat yang hana dianjurkan seumayang berjamaah, antara lain idéh, qabliyah, ya, masalah duha, witir, sunat wudu, istikharah dan sebagainya. Kemudian sebahagian lom daripada sunat-sunat yang hana disunatkan berjamaah adalah seumayang awabin. Seumayang awabin nyan keududukan jih antara maghrib dan isya. Cuma masalah jih keu le rakaat, paling le 20, dan na cit riwayat nam, peuet, dua. Nah, jadi sama dengan kesimpulan jih, jih adalah 20 rakaat paling le. Nah, dua rakaat sikureueng-kureueng. Jadi makna seumayang awabin meunyoe meukalon masalah jih dengan tata cara puput jih beserta doa-doa, saban lagée seumayang hifdil imam. Nah, saban lagée seumayang hifdil imam. Kalon qauluhu, Yunani, wa minhu salatul awabin. Qala fin nasaihil diniyah. Sebahagian daripada yang disunatkan lagi dikuatkan itu udép ma yang ada di antara waktu Isya dengan pun udép dengan seumayang. Bermula dianya udép ma yang ada berhukum di antara dua boh Isya dengan seumayang itu lebih afdal. Atau kon ngon seumayang tapeuudép, tilawatil Quran dengan tilawah atau zikir Allah, pane zikir nyan, zikrullah Ta'ala, min tasbihin au tahlilin, daripada tasbih atau tahlil au nahwi dzalik. Nah, jadi geupeugah masalah jih, ya, masalah jih. Geupeugah lam Ihya, tapeuudép bagi masalah di antara dua, ya, di antara dua boh Isya. Makna dua boh Isya adalah maghrib ngon Isya. Geupeuudép deungon seumayang, nyan leubeh göt ketimbang ngon zikir, ngon tilawah dan sebagainya. Seumayang nyan peue seumayang? Itulah awabin sebenarnya. Ya. Maka oleh karena demikian, ya, salah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ba'dal maghrib sitta raka'atin la yufasilu bainahunna bi kalamin, ya, adalannahu, ya, adalanna lahu ibadata isnata asyarata sanatan." Artinya bermula siman nyang jiseumayang nyang nyan oleh maghrib akan enam rakaat. Nyang hana ipaseue, ya nyaman di antara sekalian nyan enam rakaat. Nyan deungon saboh kalam, ya, niscaya pun diimbangi bagi nyan siman akan ibadah 12, apa, 12 thon. Enam rakaat taseumayang sunat nyang na di antara maghrib dan isya, maka imbang jih ibadat 12 thon. Oh, seumayang, itulah seumayang awabin. Ya, seumayang. Ya. Teuka masalah, nyan saboh. Kemudian, na hadis yang lain yang menyatakan bahwa wa warada aidan, dan riwayat ianya hadis pula, anna man shalla bainal maghrib wal isya 20 raka'atan banallahu lahu baitan fil jannah. Beurangkasoe masalah jih beumula siman, nyang seumayang nyan antara maghrib dan isya akan padub na seumayang akan 20 akan rakaat, isya geubina oleh Allah bagi nyan siman akan saboh bait, saboh rumoh dalam syurga. Nyoe sama dengan bicara kepada keutamaan ataupun kelebihan daripada seumayang awabin. Ya, cuman tata cara peubuet ka hana geupeugah inoe sebenarnya. Kalau geupeugah tata cara peubuet di luwa hana geupeugah, cuma geupeugah sagai masalah seumayang awabin nyang leutak jih. Bunoe ureueng nyoe dah. Kaya masalah. Ya, kaya masalah. Ya. Jadi, masalah jih nyang na geupeugah inoe adalah seumayang awabin. Kemudian geupeugah huköm jih sunat, dan sunat han bèk tabeujamaah, bèk tapeugah jamaah. Dan sileue-leue rakaat adalah 20, ini dua. Adapun keu hikmah jih, nyang meunurot rakaat seumayang. Hadis dua boh nyang ka geumè inoe, nyang peurtama seumayang na, geupeugah hana tapaseue, hana tapeugah haba deungon kalam nyang hana faedah. Di antara nam boh rakaat nyan, maka geupeugah nyan imbang seumayang nyan nam rakaat lagèe 12 thon tapeubuet. Adapun meunyoe taseumayang 20 rakaat, maka geupeugah teupeugah bait saboh dalam syurga. Ka? Dan bermula masalah jih peuronan ni, seumayang seafdal-afdalnya. Apa katanya? Ha, wabil jumlah, maka dengan jumlah, maka fahadal waktu min asyrafil auqat wa afdaluha. Maka pun mandum-mandum sekaliannya, maka bermula ini watèe itu sebahagian daripada semulia-mulia watèe dan seafdal-afdal watèe. Maka karenanya, ha, yang salah, dikuatkan akan binanya watèe dengan wazifah taat dan mujibah hafalat dan makalah. Maka karena nyang tidak watèe di antara maghrib dan isya, maka hinan geuyue isi. Ya, geuyue isi, geuyue pupuk, geuyue pupuk. Yaitu wazifah, wazifah. Nah, wazifah. Nah. Dan peureukeun dan wali dalam masalah ini akan istirahat nom sebelum sembahyang isya. Ya. Ya, bahwa kirahatan naumi qabla shalatil isya fahdur minhu. Fa huwa min adatil Yahudi. Dan warid masalah akan karahah masalah teungeut sebelum sembahyang isya, maka takut olehmu daripada teungeut sebelum isya. Wa huwa bermula adanya teungeut sebelum isya itu daripada adat Yahudi. Jadi, lheueh mugreb lheueh siat, watèe isya buleuen lom, nyan tayue watèe laén. Ada Isra, ada awak laén. Nyan masalah. Nampunya, enggak. Enggak. Jadi, nyang peureulèe tak, karena kan na larangan-larangan daripada, misalnya kan gatu cit coba gitu. Nyam, bawa bapak, bawa di situ, belakang bapak. Menanti macam-macam lah, anak, biasa, lebih ni. Yang salah. Jadi, maklum lah efek samping. Jadi, di saat ka geularang tu, hanya mesti na efek samping. Ya, meunyoe na hikmah geularang. Ya, oleh asal. Setidak-tidaknya sama dengan awak Yahudi. Lagèe geupeugah han geubiet sigohlom seumayang Isya. Ya, betul tak? Walaupun hana efek samping, tak efek sama dengan awak Yahudi, tak cukup berarti tu kan. Dia meunyoe lheueh asa, kan juga ada asa. Pegang memori. Ha? Kon makna bukan. Makna itu ngon. Sengaja, sengaja. Ha, teungeut. Teungeut. Jadi ladôm nak dah si, baru boleh-boleh mata belum cahaya, kena boleh pilih lagi. Ini mau dengar penting. Ini mana nyoe, nyoe teungeut. Dengar penting mana? Ya, mana? Nyang faedah ni kalian qauluhu faedah, fala fasal. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba an yahfidallahu alaihi imanahu, falyusalli rak'ataini." Nah, mulai. Ba'da sunatil maghribi. Yaqra'u fi kulli rak'atin Fatihatal kitabi wa qul huwallahu ahad sitta maratin wal ma'udzatain marah marah. Apa, ya? Telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang dicinta, ia akan bahwa dipelihara oleh Allah di atasnya siman. Akan imannya siman, maka hendak disembahyang ianya man akan dua boh rakaat, oh, sunat maghrib. Dan dibaca ianya siman bak tiep rakaat akan Fatihah kitab dan qul huwallahu ahad akan enam boh. Dan ma'udzatain marah-marah. Jadi makna marah satu kali, satu kali. Makna ma'udzatain, qul a'udzu birabbil falaq tiga, qul a'udzu birabbin nas tiga. Kemudian kiban, oh, lheueh Fatihah, tabaca qul huwallahu ahad enam boh. Kemudian tabaca qul a'udzu birabbil falaq tiga, qul a'udzu birabbin nas tiga. Ya. Bak rakaat kedua lagèe nyan cit. Mana ulôn tadi berkata, qala fil masalik, dan berkata ianya Fasyani dalam kitab Masalik, fa idza salama rafa'a yadaihi, apabila disallim ianya siman, niscaya rafa' ianya siman akan dua jaroe-Nya siman, wa qala bihuduri qalbi, dan dikheun ianya siman dengan hati-hati, ui kheun. Nyan doa tu. Jimeudoa. Oh, lheueh saleuem daripada seumayang nyan bunoe, maka jimeudoa. Putra ikheun doa, Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfazhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Baru naik ke? Ya ke? Jadi sama dengan udah kalian buka seumayang di sini, man saban cit kasus di saban cit masalah di tata cara, buka seumayang di man ngon seumayang awabin. Cuma meunyoe bak hifdil iman, na geutamah laén lom. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'as samawati wal ardi, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya. Kemudian na seulaweuet lom tamah, nyang panyang. Na seulaweuet Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Benar dia kan? Lhèe goe dulu. Kemudian, watèe bak akhé itu, nabi na, da'a ila Allahi fal, nah. Nyan lhèe goe. Ya, cuman, ya, inoe dua macam sagai peugah. Artinya tata cara peubuet sembahyang. Surat nyang tamè adalah Qul huwallahu ahad nam goe, Qul a'udzu birabbil falaq sigoe, Qul a'udzu birabbin nas sigoe. Rakaat kedua pih lagèe nyan, kemudian lheueh saleuem, tameudoa lagi. Artinya apa makna? Di Allahumma inni as'aluka imani fi hayati. Ya Allah, sesungguhnya aku untuk simpan akan Engkau akan imanku pada ketika hidupku, wa inda mamati, dan saat matiku, wa ba'da mamati, dan sesudah matiku, fahfadhu alayya, maka pelihara olehmu akan iman di atasku, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, sesungguhnya Engkau, ya, bentar lagi. Sesungguhnya Engkau di atas tiep sesuatu itu kuasa. Ya, dan sebahagian daripada